Ne kachinghon Karbi Anglong. Lahelo nepi longri kaike hedi kachinghon nangji. So Karbi do-an nangbara pini. Non kevangji Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng phokep arni. Nangbarnon klengdun klengsarpo ove kimi. Nangbarnon riso ejang non pini. Chingrum lonang bangso arni non kevangji. Arkoi achiklo niphai krehini. Nangbar pen non, nangbar pen non iliso Karbi. Chinghon lonang epindeng sumpot lapen ejutang jubat elam eki. Kaike pathever nang lapen kaike pachethang nang elam eki. Dolang pini itum elam eki lapen dolang pini itum epurom puthi. Kaike lasi ili chinghon nangji. So Karbi do-an kaike chelangremri lapen kaike chehejimri. Epei epo aphan achinghon ason kaike ili chinghon nangji. Lasi Karbi hilote Karbi, chinghon chijinso kaike pathe nangji. Chinghonver nangji iliso Karbi, kaike do nangji ili ning isi.